Lidah nyan, ék iba hue geutanyoe lam syurga, tapi ngon lidah nyan ék iba hue tanyoe lam neuraka. Tusop dikabarkan meninggal akibat diracun. Ketua Umum Partai Aceh Sejahtera atau PAS Aceh buka suara. Ketua Umum Partai PAS Aceh, Tubul Kaini, angkat bicara terkait isu Tusop meninggal dunia akibat diracun. Tubul Kaini Tanjungan mengatakan bila kabar ayah Sop meninggal karena diracun adalah kabar bohong dan tidak dapat dipertanggungjawabkan. Dalam sebuah video yang viral di media sosial TikTok, Ketua PAS Aceh tersebut menjelaskan kalau almarhum Tusop meninggal dunia akibat riwayat penyakit jantung, paru-paru, asam lambung, dan bukan karena diracun. Jadi ayah memang sudah sakit sebelumnya. Paru-paru ayah Sop sudah terkena penyakit sejak lama, kadang-kadang keluar darah. Beliau kan perokok berat. Jadi jangan buruk sangka untuk orang lain. Jelas Tubul Kaini dalam video yang viral tersebut. Ka timbul berita lagée nyan, hireuen cit hana teupeugah. Jadi, kon diracun. Beuh, hana, cit na riwayat sakét droe ayah. Paru-paru na teupeh meunurot peugah lé abang, bahasan, na meujan-jan, na meudarah, ya, teubiet darah. Berita. Kon cit, karena ayah nyoe kon perokok. Perokok, meusambong puténg ayah merokok. Kah? Jadi, bék brok-brok dan lah. Ulôn treuk kan na keterangan bak dokto kah? Na keterangan bak dokto, sebab beuh kematian nyan. Ilôn lagée nyan mantong bék itu lam suasana nyoe, meutamah le desya brok dan keu gob. Ka tapeugah ayah iracun lé gob. Pane iracun? Cit na sakét ayah. Cuman sakét ayah nyoe hana meungeuluh. Hana meuri sakét watée taduek, peue lom watée ka tamulai diskusi. Hah? Nyan hana neuteupeue lé ayah sakét meunyoe ka na diskusi-diskusi nyan. Lagée nyan kiban tapeugah. Nyang jelas, seupengetahuan lôn, kon diracun. Memang na riwayat jantung nyang dudoe ka meutamah saboh teuk, yaitu asam lambung. Lagée nyan,